Hola México, ¿cómo estás? Chinga. ¿Qué pasó ya? ¿Qué necesitas? Es que te quiero pedir unos consejitos. ¿Consejos a mí? ¿De qué o qué? Es que tú eres más surrealista que yo. Necesito más de tu ingenio para poder hacer mejores cosas con inteligencia artificial. Ay, horas, y en México nunca pasa nada. Nunca pasa nada. ¿Y esto qué es? Un señor con una ramita espantó a un cocodrilo. Como si fuera un perro. O sea, sí, pero pues, no está tan raro, ¿no? Eso es lo menos raro que he visto. O sea, mira esto. Un señor sacando a un tigre de una taquería porque se estaba comiendo los tacos. La neta se mamó. Y algo que ni yo me había imaginado.